Dèan fhèin e! Ah, tha sin. Tha mise air a bhith aig an tràigh, agus cha chreid thu na chunnaic mise. Muir-tìreach. 'S e beathaichean-mara àlainn a th' annta, ach faodaidh iad ga a chur annad ma làimhsicheas tu fear. Ach leis gum faca mi fear, thug sin beachd dhomh. Tha mise a' dol a dhèanamh am muir-tìreach agam fhìn. Ma tha thusa airson fear a dhèanamh, seo na dh'fheumas tu. Truinnsear pàipeir, dathan peant eadar-dhealaichte, bruis, pipe cleaners, peann dubh, teip, glaodh, siosar agus cairt gheal. Mus tòisich thu, cuir sìos seann phàipear-naidheachd air eagal 's gun tèid peant air a' bhòrd. Peant an truinnsear le dathan de gach seòrsa, dìreach mar a tha mise a' dèanamh. Buidhe an toiseach. Beagan pinc a-nis. Orains. Uaine. Agus dearg. Ò, tha an truinnsear a' coimhead cho dathte a-nis. Às dèidh dhut a pheantadh, cuir gu aon taobh e a thiormachadh. Fhad 's a tha e a' tiormachadh, dèan dà chearcall air cairt gheal, agus geàrr a-mach iad. Bu chòir taic fhaighinn bho inbheach airson am pàirt seo a dhèanamh. Air na cearcaill, dèan cearcall nas lugha às a mheadhan le peann dubh. Faigh tòrr phìosan pipe cleaner. Geàrr aon phìos pipe cleaner a tha nas giorra na na pìosan eile. Mu dh'fhaid do chorrag-mheadhain. 'S cho luath 's a tha am peant tioram, faigh an truinnsear. Dèan loidhne lùbach agus geàrr a-mach e. A-rithist, iarr air cuideachadh bho inbheach airson seo a dhèanamh. Tionndaidh an truinnsear agus aig a' mhullach, dèan lùb leis a' phìos pipe cleaner as giorra agus stick sìos e le pìos teip. Stick na pìosan pipe cleaner eile air bonn an truinnseir. Tionndaidh an truinnsear a-rithist agus glaodh na sùilean ri aodann am muir-tìreach agad. Fhad 's a tha mise a' cur crìoch air, seo sùil air na rinn sinn gu ruige seo. Peant an truinnsear le dathan de gach seòrsa is leig leis tiormachadh. Dèan dà chearcall air cairt is geàrr a-mach iad. Dèan cearcall nas lugha às a mheadhan le peann. Dèan loidhne lùbach agus geàrr a-mach e. Geàrr na pìosan pipe cleaner agus stick ris a' chùl iad a' cleachdadh teip. 'S bheir dha sùilean. Agus sin e. Deiseil airson a chrochadh suas. Dè do bheachd? Siuthad, dèan fhèin e!